Hello, how are you? I am under the water. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainan di sini. Wow. Widih, lihat teman-teman, mainan yang berjejer ya. Wow, berwarna-warni. Ada warna kuning, warna merah, warna biru, warna hijau. Di sana ada warna pink dan warna oranye teman-teman. Wih, keren sekali. What is that? Wow, mainan berlumpur teman-teman. Widih, berlumpur sekali ya. Wah, lihat teman-teman, lumpurnya berwarna-warni. Oke, ayo kita kumpulkan dulu semua mainan berlumpur warna-warni ini. Setelah itu baru kita bersihkan ya. Nah, sudah ada tempatnya di sini teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Oke. Wow, ya ini berwarna kuning lumpurnya. Wah, besar sekali mainannya teman-teman. Wah, kalau yang ini berwarna merah. Wah, mobil-mobilan ya. Mobil apa ini teman-teman? Wadidaw, ya ini berwarna biru. Hehe, berlumpur sekali. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semuanya. Wow, yang ini berwarna hijau. Mantul. Nah, ada warna pink teman-teman. Hehe, keren ya. Nah, satu lagi teman-teman. Yang ini berwarna oranye. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan semua mainan berlumpur ini. Kita bersihkan yang berwarna biru dulu ya. Wah, kira-kira mobil apa ini teman-teman? Wih, hehe, sudah bersih. Yang ini mobil balap. Wow, keren teman-teman. Lalu di sini, ayo kita lanjut lagi. Ya, ini berwarna oranye ya. Wadidaw, mobil monster teman-teman. Gokil. Widih, mantap sekali mainannya. Wah, ya ini lumpurnya berwarna hijau ya. Hehe, yang ini mobil bus Rogi. Saja, aku tahu aku bisa berbuat lebih baik daripada Tayo. Aku tahu mereka akan lebih menyukaiku kalau mereka melihat kemampuanku berkendara. Widih, mantap. Sekarang kita bersihkan yang berwarna pink. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil ambulan. Hehe, keren sekali. Oke, kita bersihkan yang besar ini ya. Ya, ini lumpurnya berwarna kuning. Wah, besar sekali mainannya. Wadidaw, sudah kita bersihkan teman-teman. Yang ini mobil truk pasir. Widih, mantap, besar sekali mainannya. Oke teman-teman, ini mainan yang terakhir ya, berwarna merah. Wadidaw, sudah kita bersihkan. Yang ini mobil kren. Hehe, lihat teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa.